Le Mataala le mele nei o lo talitonu le Toto makava lo ainga le Toto Iesu. E iei le mea tau, i le kia apolo mo na malo. Iei le mea tau le fight back al kia apolo. Praise the Lord. E umalonga e whaola inga, mangkua leo e whaola inga, wa sau kongo le malo le akua. O le mea lau tupu ya satani mo na malo. Ua makamaka hika ia ka ua. Pai mai la longa mafo fau o ke koe foi ia i le fale leo ke makamakai. Na la te maua ia. I le o nga le tātou la, le healing and deliverance le matau po sifurma lo tusi a mataio. E so te mea le fai tau, i le fai upe fasu tolu ma le fasu lima. Fai tau fai upu ngā wha lua, wha tolu, wha lima. Me a sau o nga koe halu lea, o nga koe halu waku lea ki apolo. E mata i le fale lea na tuli e se ai o ia. E kau mau mai le mele wha mole wha whonga mai tātou ainga. Fa mai le tala tuspa ia fa mai e alu ua kuli esa ki apolo. Ona toe sau le o ia i se asu. Mai ia mata i le whale lea na tuli e se ai o ia. Praise the Lord. Ona mata le whale, fa mai waia vava i le whale. Po o awa noa, ae sau e toe nofo ai. E mama lama la, iei le mea tau le fight back. Mea le tā ua le kawa o kako a inga i le mana o le Toto Iesu. So se keime ke kakalo ai, ta talo i le Toto Iesu. So se keime ke wala au ai le talo i le li, wala au ta maa wha mole mole, whalo loto lo toto i whia. I lungo lo u a inga. Praise the Lord. Wala au i le tua ta maa wha mole mole, kawa lau whanau. Wala au i le tua wha mole mole, kawa ia umeto tino pe on tātou talano ina. Ameni. Mantua mele sa tātou talanoa lea. Tātou te talitonu le kawa ino tātou a. Kako umea ko kingo i le Toto Iesu. Praise the Lord.